Puya koyo o video no pathang jora nanya bagai o video chigon chapano mungse mungsele sereng mungmanan hone khaklai hindi ke khananya leswan o video no प्यार तूने क्या किया khoraksa borok rangni se asukno damungu tai adam apurno manu jepur osungsama yakari thangu nang ani gana phainas nangnai hamjama bai phano joilma bai phan nesa kamawi thangpano nang kamaya tamo honke nang ani nesaya nang ani hamjama borokse jotono salta yakari thangbai nai keboba keboni bukhani keboba osangsar baksa borok dukhu tekto mana baga simino asayo ang wato ye himu tamo honke ang kapano kebo tan nok thang nai kubo hinga asukna kutu wasa usuni jine hamjana borok sudu kamawi thangu hamjana borokni bagai langma tongsang nasingi tongmani bonono hono kathar hamjakman osangsarni raida blaine wana ma sinsa je borokna hamjago a borokna paithao ke buni sele dukhu tekto reklango kaisa hamjama apurno katharngai tongo jepur hamjago hone siru okongna sawi maya ang thai thangke ani phlano nai tongan oi mano apur anatai kipli maya haifano gamajak thangman agini kogrongno pogoi mangala saimano nangkuna dino ani engya haifano anglai nona simuna hamlago anani hamjama kipiludi angmo musungu nona hamjama haigeno kumuni borokno hamjamani domanli ang nono haifano ang kesen gosini boragi ta jolidi ang thai thangke ta kipli mangala apur kuboino afsus ma khayeno ang saimaya nangano as khagi yakar kalangan hone langma bai gudal jang YouTube channel ne ang semo boss o video no bahing jaka please comment kai sananta bodu tai paithago nin dara haikbo nin manani bagai please like share tai subscribe khai ranta bodu boss nang mai hanyo hai ta se malai phinai khana to kok thaino tu bu nasingai tongli kaham kal tongli hambai